Онтонхон намарай намдуу сагта Агын тойрогтомнай заншалта болоһон буряад хэлэнэй фестиваль ябажа байна. 240 жэлэй баян түүхэтэй Ага тосхоной ажаһуугшад түрэл һайхан буряад хэлэеэ хэр мэдэнэб, түрэл литература, уран зохёолшодые хэр танихаб гэжэ мэдэхэ манай зорилго. Цыбен Жамсараногой нэрэмжэтэ Агын хизаарай номой санай ажалтад, хүндэтэ уншагшаднай, таанадта ошохомнай. Тиигээд энэ Ага тосхоноймнай ажаһуугшад түрэл буряад хэлэеэ хэр мэдэнэб гэжэ шалгажа ябанабди. Танилсая, би Светлана гэжэ нэрэтэйб. Би Баяра гэжэ нэрэтэйб. Наадахамнай гү? Туршая. Мүнөө наадамнай гурбан шатаһаа бүридэхэ, нэгэдэхи шата. Түрүүшын асуудал. Табан хушуу мал тоологты. Табан хушуу малнай: үхэр, тэмээн, морин, ямаан, хонин гээд ородог. Тон зүб. Хоёрдохи шата. Би мэдээжэ ород шүлэг буряадшалаад уншахаб. Ямар шүлэг бэ гэжэ та тааха ёһотойт. Бэлэн гүт? Бэлэн. За, саашаа ябая. Шандагаа басаган хаяжархёо, бороон доро тэрэнь үлэшөө. Һандалиһаа буужа шадаагүй, шал норотороо һуугаа. Зайку бросила хозяйка, под дождём остался зайка. Тиимэл даа, тон зүб. За, гурбадахи шатада ерэбэбди. Гурбадахи шатамнай блиц асуудал. Эндэ табан үгэ ород хэлэн дээрэ хэлэхэдэм, та буряад болгохо ёһотойт. Туршая. За, саашаа ябая. Би сагаан эдеэнэй зүйлнүүдые хэлэхэб, ха? Молоко. Һүн. Сметана. Зөөхэй. Молозиво. Уураг. Творог. Ойрһон. Зүб. Масло. Тоһон. Тиимэл даа. Хэлэһэн гурбан шатадамнай тон зүб харюу үгэбэт. Тиигээд энэ «Молодёжь Аги» танда гар бэлэг барина. Баярлаа. Түрэл һайхан буряад хэлэеэ эрхимээр мэдэбэт гэжэ мүнөө харуулжа үгэбэт. Тиигээд энэ түрэл һайхан хэлэеэ мартангүйгөөр саашань хүүгэдтээ дамжуулжа, үшөө улам дээшэнь үргэжэ ябахамнай болтогой. Болтогой. Баярлаа. Түрүүшын шата. Та бидэ хоёр буряад арадай баатар хүбүүн тухай хөөрэлдэхэбди, ха? Партизан, «Спартак» отрядай Монгол гэжэ нэрэтэй командир. 1993 ондо Россиин Герой гэжэ нэрэ зэргэдэ хүртэһэн. Манай Агын нютагай хүн бэ. Баатар хүбүүн. Алханай нютаг гарбалтай. А, тархи соомдо байна. Сейчас. Иигээд гарахагүй тархи соо. 93 ондо. Герой России болоһон. Аха, я знаю. Мэдэнэ. Хэн гээшэб? Гарнагүй тархи соо. Һанагты. Но, һанагты. Аха, һанагты. Байна. Мэдээжэ хүн. Мэдээжэ хүн. Аха. Барилдаагаар мүрысөөн болодог. Хэнэй нэрэмжэтэ барилдаан болодог бэ? Иигээд лэ. Вот. Не помню, һананагүйб, гарнагүй. Но знаю. Но. Үгыл даа. Аха. Зэ. Бадма Жабон һэмнай даа. За, баярлаа. Аха. За. Түрэл буряад хэлэеэ үзэжэ, хүүгэдөө буряад хэлэн дээрээ хөөрэлдүүлжэ, саашань буряад хэлэеэ үргэжэ ябахамнай болтогой. За, болтогой. Бидэ Агын Цыбен Жамсараногой нэрэмжэтэ номой санай ажалтадбди. Тиигээд энэ Ага тосхоной ажаһуугшад буряад хэлэеэ хэр мэдэхэб гэжэ шалгажа, үзэжэ, мэдэжэ ябанабди, ха. Тиигээд гурбан асуудалда харюусаха ёһотойт. Энэ гурбан асуудалда зүб харюу үгөө һаа, шан абахат. Наадахамнай гү? Наадая. Наадая. Нэн түрүүн танилсая. Би Светлана гэжэ нэрэтэйб. Би Сэлмэ Жанаева. Аха. За, түрүүшын шата. Буряад уран зохёолой нэрыень ород хэлэн дээрэ оршуулаад хэлэхэб. Та ямар хэнэй бэшэһэн ямар зохёол бэ гэжэ тааха ёһотойт. Ородоор би буряад зохёолой нэрые ород болгоод хэлэнэ, ха? «Степь проснулась». Юун гэжэ уран зохёол? «Нойрһоо һэриһэн тала». Хэнэй? Жамсо Туманов. Аха, тиимэл даа, тон зүб. Хоёрдохи асуудал. Би мэдээжэ ород поэдэй шүлэг буряад болгоод хэлэхэб. Одоол жааһаа хойшо сээжэлдэһэн, мэдэхэл ёһотойт энэ шүлэг. Найган тугал алхална, ехээр һанаа алдана. Хабтагайн дууһаба, дууһахан лэ, яахамниб, унагадба. Найган тугал алхална, ехээр... Идёт, идёт, качаясь. Идёт бычок, ага. А, идёт бычок, качаясь. Вздыхает. Вздыхает на ходу. Ага, тиимэл даа, тон зүб. Агния Бартогой хүүгэдтэ зорюулагдаһан шүлэг, ага. За, гурбадахи шата. Мүнөө жэл Догой нютаг тоонтотой элитэ уран зохёолшо Даширабдан Батожабайн түрэһөөр 100 жэлэй ой боложо байна, ха. Тиигээд Даширабдан Батожабайн «Төөригдэһэн хуби заяан» гэһэн гурбалжан романай хэһэгүүдые ород хэлэн дээрэ нэрлэхэдэм, та буряад болгожо оршуулха ёһотой. «Проводы». Юун гэдэг? Хүдэшэлгэ. Тиимэ. «Неожиданные гости». Һанагдаагүй айлшад. Һанагдаагүй айлшад, үгы гэбэл хүлеэгдээгүй айлшад. Аха, тиимэл даа, тон зүб. «Гнев». Уур сухал. Уур сухал. Уур сухал. «Клятва Аламжи». Аламжын тангариг. Тангариг. Аха, Аламжын тангариг. «Тайная встреча». Тайная. Уулзалга. Аха, тайная. Нюуса. Нюуса уулзалга. Тиимэл даа. Бүхы гурбан шатадамнай тон зүб харюу үгэһэндэтнай. Аха. «Молодёжь Аги» танда гар бэлэг барина. Аха, танилсая нэн түрүүн. Би Света гэжэ нэрэтэй, хэн гэжэ нэрэтэйбши? За, түрүүшын асуудал. Табан хушуу мал тоолохо. Табан хушуу мал. За, тоолоё. Да не помню. Үхэр. Үхэр. Ага, саашаа. Гахай. Гахай бэшэ. Ямаан. Ямаан. Морин. Морин. Туулай. Хонь. Хонин. Үшөө юу бэ? Тэ? Тэмээн. Тэмээн. За. Аха. Хэнһээ тоолжо даа? Морин, үхэр, тэмээн. Аха. Ямаан. Хонин. Хонин. За, зүб. За, хоёрдохи шатадаа ороё. Одоол жааһаа хойшо сээжэлдэһэн ород шүлэг. Би буряадаар уншахадам, ямар ород шүлэг бэ гэжэ тааха ёһотойш, һа? Шандагаяа басаган хаяжархёо, бороон доро тэрэнь үлэшөө. Тандалиһаа буужа шадаагүй, шал норотороо һуугаа. Шандаган. Заяц. Ага. Шандагаяа басаган хаяжархёо. Девочку крольчиху выкинула. Не крольчиху, зайку. Зайчиху. Зайку. Зайку. Ага, ямар тиимэ шүлэг байдаг юм? Зайку. Зайку. Бороон доро үлэшөө. Под дождём осталась. Ага. Зайка. Ага. Тандалиһаа буужа шадаагүй. С лестницы. Нет, не с лестницы, а? Тандали — это скамейка. А, скамейки с лестницы, вот. Ага, весь до ниточки. Мэдэхэ тиимэ шүлэг. Агнен Барто. «Зайку бросила хозяйка». Шүлэг мэдэхэшьегүй һаа, оршуулжа шадаа. За, зүб. Ага, гурбадахи шата дээшээ. Табан ород үгэнүүдые хэлэхэдэм, буряад болгохо ёһотойш, ага. Ага. Молоко. Энэл табан үгэ хэлээл һаа, шүүхэш. Молоко. Юун бэ молоко? Үгы, үгы, һананагүй. Зөөхэй, ой. Сметана. Зөөхэй. Творог. Творог. За, үгыл даа. За, буряад хэлэеэ һайнаар үзөөрэй, һа, саашань. За. Но. За. Сайн байна. Мэндэ. Бидэ Агын библиотекын ажалшадабди. Энэ түрүү буряад хэлэнэймнай мүнөө фестиваль Ага дээрэмнай боложо байгаа хадань, бидэ Ага тосхоноймнай ажаһуугшад хэр буряад хэлэеэ мэдэнэб гэжэ шалгажа, һуража ябанабди. Нэн түрүүн танилсая, би Света гэжэ нэрэтэйб, Арюна, та хэн гэжэ нэрэтэйбта? Сэлмэг. Сэлмэг Тэдэнжапова. Мэдээжэ буряадайнгаа уран зохёол ород хэлэн дээрэ нэрлэхэдэнь, ямар уран зохёол гэжэ тааха юм? «Похищенное счастье». Торбьёрн Баттен. Хэнэй бэ? Даша. Батожабай. Даширабдан Батожабайн, зүб. Аха. Хоёрдохи шата. Мэдээжэ буряад дуун. Ород хэлэн дээрэ оршуулаатай, ямар дуун бэ гэжэ тааха ёһотой. Каждый, каждый день ты в моих мыслях. Каждый, каждый. Үдэр бүри, бүри һанаанда. Дуулахада болохо. Гурбадахи шата. Блиц асуудал. Түргэн саг соо табан асуудалнуудта харюусаха ёһотойт, аха. Эжын түрэлхидые хэн гэдэг бэ? Басаган. Басаганай хүүгэд хэд болодог бэ? Басаганай хүүгэд. Эжы абадаа хэн юм болодог бэ? Зээнэр. Зээнэр болодог. Зээнэр. Аха. Хүбүүдэй хүүгэд? Най хэлэжэ байгаа. Ашанар. Ашанар болоно. Нэгэ айлай басагадые абаһан эрэшүүл бэе бэедээ хэн болодог бэ? Хабяаган. Үгы, үгы. Аха, хүбүүдүүдынь. Хүрьгэд. Хүрьгэд. А бэе бэедээ хэн болодог бэ? Хабяаган. Үгы, бэе бэедээ. Хабяаганнуудтнай. Невеста. Нэгэ айлай бэринэр болоно, аха. А нэгэ айлай хүрьгэд хэн болодог бэ? База. База болодог. Тиимэл даа. Аха. Зарим нютагуудаар түрэһэн эгэшэеэ хэн гээд нэрлэдэг бэ? Абгайгаа хэн гэдэг бэ? Абжаа. Абжаа гэдэг. Зүб лэ даа. Үгтэһэн гурбан шатадамнай тон зүб харюу үгэбэт. Тиигээд «Молодёжь Аги» танда гар бэлэг барина. Мэндэ. Бидэ Агын хизаарай Цыбен Жамсараногой нэрэмжэтэ номой санай ажалтад. Түрүүшын шата. Та бидэ хоёр буряад арадай баатар хүбүүн тухай хөөрэлдэхэбди. Хэн бэ гэжэ саахада, партизан, «Спартак» отрядай Монгол гэжэ нэрэтэй командир, 1993 ондо Россиин Герой нэрэ олгогдоһон. Хэн бэ? Энэ хүниие манай Агын буряадууд булта, бүхы залуушуул, тиимэ, наһатай зон, тиимэ, булта мэдэжэ байна даа бидэ. Бадма Жабо. Энэ хүнтэй би 93 ондо тэрэ Герой нэрэ олгогдоходо һүүлшын фотографи би хэдэг юм. Энэ музейдэ галхана дээрэ орожо хараадни, Агын тойрогой энэ телевидени, радио журналистнуудтай бууһан фотографи, тэрэтнай минии фотографи. Тэрэл зунай. Да. Тон зүб. Зүб гү? Аха. Саашаа ябая, хоёрдохи шата. Мэдээжэ буряад дуун. Ород хэлэн дээрэ бидэ оршуулаабди, та буряад хэлэн дээрэ ямар дуун бэ гэжэ таахат, дуулахада болохо. Каждый, каждый день ты в моих мыслях. Каждую, каждую ночь ты в моих снах. Хотел бы я взять твои руки, руки в свои. Хотел бы послушать твоё сердце, сердце. Ну, таажа ядахаар бэшэ гэжэ нэгэ. Тиигээд дуулажа шадахаяа мэдэе, үдэр бүри, үдэр бүри һанаандамни. Яагаад тэрэ үгэнүүдынь һананагүйб. Да, да, тиимэ, тиимэ. Аха. Тиимэ, тон зүб. Аха. Гурбадахи шата. Блиц асуудал. Табан асуудалда түргэн саг соо харюу үгэхэ ёһотойт. Эжын түрэлхидые хэд гэдэг бэ? Эжын түрэлхидые түрхэмүүд юм даа. Ой, багтаа, багтаа. Хэ. Эжын түрэлхид. Эжын дүүе танда хэн болодог бэ, эжынтнай дүү? Ахайнь. Ахайнь нагасанар болоно. Нагасанар. Пүсэтэй. Басаганай хүүгэд хэн бэ? Басаганай хүүгэд. Ашанар болоно, зээнэр болоно, ямар юм бэ? Зээнэр. Зээнэр болоно. Зээнэр. Хүбүүнэй хүүгэд? Энэ нүгөө тээшэнь юм даа. Аха. Ашанар болоно. Аха. Нэгэ айлай басагадые абаһан эрэшүүл бэе бэедээ хэд болодог бэ? Нэгэ айлай хүрьгэд. Оо, байгаарайгты. Хэн дээрэнь байна? Ой, мартаад байна, байгаарайгты. Тэрэ ондоо үгэ тахиад оршоно даа. Мартаахаб даа, байгаарайгты. Һананагүйб даа. Хэдэн хүн бэ? Базанар. За, би хинээ һурахаб. За. Нэгэ айлай басагадые абаһан эрэшүүл бэе бэедээ хэн болодог бэ? За, нэгэ айлай басагадые абаһан базанар лэ гэдэг юм шаба. За, зарим нютагуудаар түрэһэн эгэшэеэ хэн гээд нэрлэдэг бэ? Абжаа. Абжаа. За. Би лэ абжаа гэдэг. Аха. Манай Магайтын аймагай абжаа байха. Тиигээд нүхэрни Үльгэрэй аймагай, тэдэнь абгай гэдэг. Тиигээд халта нэгэ илгаатай байдаг. Аха. За. За, тон зүб лэ даа. Гурбан шатадамнай тон һайнаар зүб харюу үгэбэт. Энэ «Молодёжь Аги» танда гар бэлэг барина. Сайн байна. Мэндэ. Энэ мүнөө тойрог доторнай буряад хэлэнэй фестиваль ябажа байна гээшэ ааб даа. Тэрэнэй шугамаар «Уран үгэ» гэжэ дамжуулга бидэ ябуулнабди. Эндэ гурбан шатаһаа бүридэһэн энэ асуудалнууд байха. Шата бүхэндэ зүб харюу үгэбэл, шан гар бэлэг барюулхабди. За, наадахамнай гү? Туршаял даа, тии. Аха. За, түрүүшын асуудал. Би буряад уран зохёолой нэрыень ород хэлэн дээрэ оршуулаад хэлэхэб. Ямар уран зохёол бэ, хэнэй бэ гэжэ тааха ёһотойт. «Степь проснулась». «Нойрһоо һэриһэн тала». Жамсо Тумуновай «Нойрһоо һэриһэн тала». Тиимэ, зүб лэ даа. Саашаа хоёрдохи шата. Эндэ мэдээжэ ород поэтессын шүлэг буряад болгоод, буряадшалаад хэлэхэдэнь, ямар шүлэг бэ гэжэ таахат. Найган тугал алхална, ехээр һанаа алдана, Хабтагайм дууһан лэ, яахамниб, унахам лэ. Хүүгэдэй шүлэг. Идёт. Ага. Тугал. Идёт. Бычок. А, идёт, бычок качается. Ага. Тиимэл даа. Агния Бартогой хүүгэдтэ зорюулагдаһан шүлэг. Идёт бычок, качается, вздыхает на ходу. Ага, за. Гурбадахи шата. Гурбадахи шата. Мүнөө жэл Догой нютаг тоонтотой элитэ уран зохёолшо Даширабдан Батожабайн түрэһөөр 100 жэл боложо байна гээшэ ааб даа. Тиигээд энэ Даширабдан Батожабайн «Төөригдэһэн хуби заяан» гэжэ романай хэһэгүүдые ород хэлэн дээрэ хэлэхэдэнь, та буряад болгоод оршуулха ёһотойт. Проводы. Хүргэлгэ. Үшөө ондоогоор хэлэбэл? Үдэшэлгэ. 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 Ага. Неожиданные гости. Гэнтын айлшад. Неожиданные, неожиданные. Хүлеэгдээгүй айлшад. Хүлеэгдээгүй айлшад. Зүб. Гнев. Сухал. Ага, уур сухал, ага. Уур сухал. Клятва Аламжи. Аламжын клятва. Тангариг. Тиимэ, Аламжын тангариг. Тайная встреча. Нюуса уулзалга. Тиимэ, тон зүб, гурбадахи шатамнай. Гурбан шатамнай дүүрэбэ, тон зүб харюу үгэбэт. Тиигээд бидэ «Молодёжь Аги» танда гар бэлэг барюулнабди. Түрэл буряад хэлэеэ эрхимээр мэдэдэг байһандатнай. Арад зон түрэл хэлэеэ һайн мэдэжэ, энэ бүхы тойрон хүүгэдээ хүмүүжүүлжэ, энэ хэлээрээ урагшатай ябахамнай болтогой. Болтогой.